Cisuma mukwai. Totela. Ishina lyangi ni Laudan Ndalazi. Ena ndemupeelako kamulumbe ne nsimi bwana. Eh mukwai. Ako kamulumbe umuntu atekele imbwa. Atekele imbwa inga Fimo. Mu calo mwalipo ne nzala ikalamba. Lelo mbwa ilya e yalemwipaila inama sha kuti alecila ne bana. Pa nshila alepita pa kuya mu mpanga mu kuya mu kwipaya nama, pali kakote kamo akakote mu conde kali ne ng'ongo pa numa. Ng'ongo mwaishiba? Ng'ongo, pat. Eh, kali ne ng'ongo pa numa. Lelo alekatana nga aipaya nama. Nga aipaya nama alekatana. Kakote kalelolako fye. Nga aipaya nama alekatana kakote kalelolako fye. Nomba one day kakote kapangile mano. Katila awe uyu muntu acilamo kukutana. Nomba lelo na ine ndepanga plan yakuti tulingane mano. Elyo apitile ne mbwa kuya ku ntanzi akusangane kanama kanga kamo kamunsulu. Imbwa yaipaya apita mwana wakwe. Apela ne mwana asenda. Aleya pa ntanzi akusangana impombo. Fya kasi impombo ilya yakupita fye pali ngoshi lukungwe. Ulya lukungwe nisi kakote kalya ka kasanguka ngoshi. Kakote kalya pantu alekatana nomba kausanguka ngoshi nzoka. Nzoka. Imbwa ize ipite nama yapita imbwa mpite pa. Apo pene imbwa yafwa. Kwimya yaimya ne mutwe. Elyo muntu ayimirira atile we mwana wanje imbwa yaita shani yaikatwa kuli yachimirire palya nga chinshi ati yo ningoshi enda tubwerere kuti chatusuma. Ero babwerere ku kunuma. Kunondo. Kubwerera kunuma. Ero babwerere kunuma nisikaleka ilya ine ngoshi ilya. Yabwerera ne kuna ndaka yake nekakote kakusanguka nakaili kakote. Nekazuva kaita shani kawa. Kawawira pala pene. Kweva tulelala pano pene we kakote. Isikakote kalya nekeshiwa ati ine nachitafilia. Ati osendameni. Babula nekanama kalya baipeye kanini baperane nekakote kaipika. Nebwali kabapera. Kabalanga ne ku bedroom ku side. Yo musendame uku ne mwana. Efyo balele. Lero kakote kulya kalele ku bedroom yako. Kali tontonkanya plan imbi. Kabula chilya chine chilya ching'ongo chilya. Kabula ching'ongo kuya kubika pa mwana lulya alele kuya kumubika panuma. Chabana. Umwana kisa kufulumuka. Napya bata. Nafwa bata. Bawisi balole sibebere osole. Mwana wanje walemala. Nomba ndechitashya. Kakote akange nalanda kalenji paya. Nomba ulya muntu ebyatontonkenye pakuti mwana wakwe apoleke ilya ng'ongo atontonkenye syani. Bachite plan. Nomba ebyatontonkenye. Ichizungu. Atontonkenye syani pakuti ng'ongo ilya ize ifume kunuma. Nshishile. Shaya. But I can't solve it, eh? Kashi ni mulumbe te. Mulumbe. Te ushimi. Mulumbe. Ya, nshishile mulumbe mwe. Shaya kesani. Kuti mwalono lola? Kuti mwalono lola? Ngefye chamwafya ifyo. Ulya muntu atontonkenye munawo. Atile ine ngenalanda kukakote kuti niwe wampera mwana ng'ongo. Uleba mulandu. Futi kuti katwipaya pano. Elyabukire kulorekesya kamwana ngefi. Tontonkanya kulorekesya. Bilo, Lo mwana wanji talala. Ici cintu witila ati cili ne bwafya oti kuti wafwa iyo. Nomba we mwana wangi twakwata bunonsi icuma icingi sana. Bonse balya banesu baba ne ma grocery bawina balya ne myotoka. Ni ng'ongo bali kufwaya. Nomba naifwe lucky twakwata twasanga ng'ongo yaiza kuli iwe. Naifwe nomba tuleya tusitisye. Tukabwenemo ndalama sha kusita motoka. Ah, busiku bonse ni ifyo bine. Na akakote kulya kaleumfwa kulya ku bedroom ka kaleumfwa elele awe. Napela abanangi icuma. So nge baya baleyasitisya catulo. Kakote kakutumala kelela apa pantu catulo banangi baleyasitisyamo icuma. Awe kwacha lucelo balya bantu bali ne mwana wa ng'ongo bati mukwai twapita mwalitupokelela bwino twaya tuli ne ncito ya kusitisya ici cintu cili kunuma ya mwana wangi cing'ongo. Muleya mukusitisya ati kali nomba twawina chapwa. Kakote katile okay. Baya bali abantu bafika ngoko kakote kali ne maganizo sana. Elyo kaimile kuya mukubeta bali abantu. Imwe mwe bantu bwereni. N'abantu bebele abwe nsita yapita tuli ne ncito ya kusitisya ng'ongo. Ebele awe fesi tumvwani ekwimirira. Ebele kakote kebele awe ing'ongo ni ng'ongo yanji. Nacheba kuti pele mwaiche nani mobulwele. Nomba naumvwa ivyo mwasimika mu vyachisinka kuti chuma awe banempeni na muntu alikana ebele awe teti nkupele ng'ongo yo ifwe tuleya mukusitisya nakakote ebele awe please bani please. Kasi tule tumvwane. Ine ndeleta ng'ongo ndeleta uko kwine. Tuye tukasitisye tuye tukaba nendalama. Ekubula ndo elya kakote ng'ongo panuma palya watu kabikane panuma yako. Mpaka mwana batitie we mwana wanyu. Elyo nomba bafika kuntanzerero wabona pulani nangu pano. Ngechakuti nachilanda kuti yo ni mwe mwalo wa mwana wangu. Ngekatwipaya. Eivyo techumvwikile. Mwabo mbeni. Toma.